Donc, vous voulez installer iTunes sur Mac OS. Vous êtes au bon endroit. Dans cette vidéo, je vais vous montrer comment installer iTunes sur votre Mac OS. Que vous utilisiez Mac OS, Sonoma, Ventura, Monterey, Big Sur ou Catalina, ce guide fonctionnera. Tout d'abord, ouvrez votre navigateur web préféré. Dans cet exemple, j'utilise Brave. Ensuite, tapez Retroactive iTunes dans la barre d'adresse et appuyez sur Entrée. Dans les résultats de recherche, cliquez sur le premier lien. Vous devriez être redirigé vers la page officielle GitHub de Retroactive. Je laisserai le lien de la page dans la description de la vidéo. Ensuite, cliquez sur le bouton bleu de téléchargement au milieu de la section README et enregistrez le fichier à l'emplacement de votre choix. Le téléchargement devrait commencer automatiquement. Une fois le téléchargement terminé, ouvrez votre dossier de téléchargement et localisez le fichier zip Retroactive. Double-cliquez dessus pour extraire le fichier zip. Une fois l'extraction terminée, vous devriez obtenir un nouveau dossier appelé Retroactive. Ouvrez ce dossier. Vous devriez voir deux fichiers, le fichier principal Retroactive et la documentation. Ensuite, double-cliquez sur le fichier principal Retroactive pour l'ouvrir. Cependant, comme c'est une application téléchargée depuis Internet, macOS pourrait la bloquer initialement. Si vous voyez un message d'avertissement disant « Retroactive ne peut pas être ouvert car il provient d'un développeur non identifié », ne vous inquiétez pas. Cliquez simplement sur Annuler. Pour contourner cela, allez dans vos préférences système. Cliquez sur Sécurité et confidentialité, puis allez dans l'onglet Général. En bas, vous verrez un message concernant Retroactive. Cliquez sur Ouvrir quand même. Une autre boîte de dialogue de confirmation apparaîtra. Cliquez sur Ouvrir. Retroactive devrait maintenant se lancer sans problème. Sur l'écran de démarrage de Retroactive, vous devriez voir trois applications, Aperture, iPhoto et iTunes. Cliquez sur Installer iTunes, puis cliquez sur Continuer. Sur l'écran d'authentification, cliquez sur le bouton bleu Authentifier. Ensuite, entrez votre mot de passe de sécurité pour commencer le processus d'installation. Le processus d'installation prendra quelques minutes. Veuillez donc patienter un peu. Une fois le processus d'installation terminé, cliquez sur le bouton Activer l'accès complet au disque pour pouvoir synchroniser avec les appareils iPod. Une nouvelle fenêtre contextuelle de sécurité et de confidentialité devrait s'ouvrir. Cliquez sur le cadenas en bas pour le déverrouiller. Ensuite, entrez votre mot de passe de sécurité, puis sélectionnez et faites glisser le petit pop-up « Glissez-moi vers la liste ». Ce processus ajoutera iTunes à la liste. Une fois terminé, fermez la fenêtre contextuelle Retroactive. Maintenant, ouvrez votre dossier d'application et trouvez iTunes. Double-cliquez sur l'icône iTunes pour lancer l'application. Félicitations, vous avez installé iTunes avec succès sur votre Mac. Vous pouvez maintenant commencer à profiter de votre musique, de vos films préférés et plus encore. Merci d'avoir regardé. Si vous avez trouvé ce tutoriel utile, veuillez lui donner un pouce en l'air et vous abonner à la chaîne pour plus de tutoriels et de conseils. Si vous avez des questions, laissez-les dans les commentaires ci-dessous et je serai heureux d'aider.